students, good morning. So তোমালোকে এতিয়া last class similarities and dissimilarities between scientific and unscientific induction পঢ়িছিলা. So তাত আমি last class যেটো দেখিছিলো যে scientific induction আৰু unscientific induction similarities আছে as well as dissimilarities আছে. So এইখিনি পঢ়া পাছত আমি কথাখিনি ডিসকাস কৰিলো and find out কৰিলো that the important points of similarities between scientific and unscientific induction. So next আমাৰ যেটো topic হ'ব সেই topic টো হৈছে আমাৰ analogy, that is also called তুমি অসমীয়াত ক'ব পাৰা তাক সাদৃশ্য অনুমান. So ito tumalukor kihor kind asile analogy to kind asile tumalukor induction proper ya induction proper jitu ami অসমীয়াত কওঁ প্ৰকৃত আগমনৰ তিনটা ভাগ আছিল. লাষ্ট ভাগটো আমি পঢ়িছো আমাৰ ইয়াত আছে analogy যেটোক আমি সাদৃশ্য অনুমান বুলি ক'ব পাৰো. ঠিক আছে. So now we are discussing about analogy. So what is analogy? So analogy is a kind of inference where we can show the resemblance between two things and can infer the further resemble between them. Yes. It ki hoy analogy to অসমীয়াত হৈছে প্ৰকৃত আগমন sorry not প্ৰকৃত আগমন ইয়াত প্ৰকৃত আগমনৰ ভাগ হিচাপে analogy to আমি অসমীয়াত describe কৰিম সাদৃশ্য অনুমান বুলি. সাদৃশ্য মানে কি মিল থকা. ঠিক আছে. similarities. Okay, so yak ami define keneke korim analogy to define koratu bahut easy hoy because yat ami duta bostur majot thoka ki koru similarities khinik find out koru first thing. ঠিক আছে. দুটা বস্তুৰ মাজত থকা similarities khinik find out korar pasot ইহতৰ মাজত further resemble আছে নেকি বুলি যেটো inference make koru, that is called analogy. Yes. So আমি definition দিবলৈ যাওতে আমি যেটো আমাৰ definition of language hetu ami kenege likhim analogy to that it is a kind of induction proper where we can find the resemble between two things and can infer the further resemble between them. Okay, ami ki koru yat itu eta prokita agomonor eta bhag hoy jot ami ki koru duta bostur majot thoka hadrisho khinik ami ki koru prothomote লক্ষ্য koru aru in future মানে in further ইহতৰ মাজত আৰু সাদৃশ্য আছে নেকি বুলি যেটো অনুমান এটা নতুনকে গঠন কৰো হেয়াই হৈছে তোমাৰ সাদৃশ্য অনুমান. সাদৃশ্য অনুমানৰ ডেফিনিশন টো তাৰ নামতে হুমাই আছে. সাদৃশ্য অনুমান মানে সাদৃশ্য উলিয়াব লাগিব. কাৰ মাজত সাদৃশ্য? দুটা বস্তুৰ মাজত সাদৃশ্য. আৰু ইয়াত সাদৃশ্যটো উলোৱাৰ পাছত আমি দেখিম যে ইহতৰ মাজত নিশ্চয় আৰু বেলেগ কিবা resemble আছে. মানে resemble মানে কি similarities অসমীয়াত সাদৃশ্য বুলি কয়. সাদৃশ্য আছে বুলি আমি গম পোৱা নাই এতিয়ালৈকে. অনুমান এটা যেতিয়া কৰিম কেটামান ইহতৰ মাজত মিল দেখিলো আৰু যেতিয়া আমি আৰু অনুমান কৰিলো যে ইহতৰ মাজত কি হ'ব পাৰে এটো হ'ব পাৰে, that is called what analogy and inference অসমীয়াত কৈ এটুক তোমাৰ সাদৃশ্য অনুমান. সো এক্সাম্পল আমি এটা বেস্ট এক্সাম্পল হিচাপে ল'ব পাৰো. এক্সাম্পলটো ইয়াত তোমালোকৰ বুকতো দিয়া আছে. কি এক্সাম্পল বুকত দিয়া আছে? তোমাৰ অসমীয়া এণ্ড ইংলিছত তোমাৰ অসমীয়া দিয়া আছে. ফাৰ্ষ্ট ইংলিছত চোৱা. ইংলিছত যেটো এক্সাম্পল দিয়া আছে হেতুত আছে আৰ্থ আৰু মাৰ্চৰ. ঠিক আছে. সো আৰ্থ এণ্ড মাৰ্চ পৃথিৱী আৰু মংগল গ্ৰহৰ মাজত কিছুমান আমি কি দেখিছো সাদৃশ্য দেখিছো. what are the similarities between them? এতিয়া ইহতৰ মাজত কি similarities আছে? similarities ভিতৰত আমি কি পাইছো যে আৰ্থত কি আছে water land আছে. ঠিক আছে. atmosphere আছে. okay, so আমি মাৰ্চতো দেখিছো water land as atmosphere. এই তিনটা বস্তু মাৰ্চতো আছে. scientifically proved. so আমি কি হৈছে আৰ্থ আৰু মাৰ্চৰ মাজত যিখিনি similarities দেখিলো. so আৰ্থত আৰু এটা বস্তু আমি দেখি আছো that আৰ্থত কি আছে earth is inhabited. okay, আমি ইয়াত থাকিব পাৰো হয় নাই. therefore এতিয়ালৈকে আমি নেজানো মাৰ্চত মানুহ থাকিব পাৰে নে নোৱাৰে, but atmosphere land water যেহেতু আৰ্থৰ নিচিনাকে মাৰ্চতো আছে, that's why we can infer the further resemble about Mars is that
What? Based on what? Based on earth that Mars is also inhabited. Yes, ইয়াত অসমীয়াত মই ক'বলৈ যাওঁ যে পৃথিৱী আৰু মংগল গ্ৰহৰ মাজত কেইটামান আমি সাদৃশ্য দেখিলোঁ। ফাৰ্ষ্ট থিং, সাদৃশ্যটো কি আছিলে? পৃথিৱীত কি আছে? বায়ু আছে, তোমাৰ মংগল গ্ৰহটো আছে, পৃথিৱীত লেণ্ড আছে মানে মাটি আছে, মংগল গ্ৰহটো আছে, পৃথিৱীত পানী আছে, মংগল গ্ৰহটো আছে। তেনেকুৱা কিছুমান আমি সাদৃশ্য দেখাৰ পাছত আমি কি কৰিলোঁ? পৃথিৱীত মানুহ থাকিব পাৰে বুলি এটা কি কৰিলোঁ? সিদ্ধান্ত কৰিলোঁ। আৰু সেইটোৰ ওপৰত নিৰ্ভৰ কৰি পেলাই, বেছ কৰি পেলাই আমি কি এটা নতুন ইনফাৰেঞ্চ মেক কৰিলোঁ? that Mars is also inhabited, মানে মংগল গ্ৰহটো মানুহ থাকিব পাৰে। This is called analogy. So analogy to কি হয়? ইণ্ডাকশ্যন প্ৰপাৰৰ কাইণ্ড হয়, য'ত আমি ইনফাৰেঞ্চ বনাওঁ, হয় ইনফাৰেঞ্চ মেক কৰোঁ, বাট বেছড অন ৰিজেম্বলছ বিটুইন টু থিংছ, দুটা বস্তুৰ মাজত থকা সাদৃশ্য লক্ষ্য কৰি পেলাই আমি যেতিয়া এটা নতুন অনুমান গঠন কৰোঁ, সেয়াই হৈছে কি? সাদৃশ্য অনুমান। কিন্তু এই দুটা বস্তুৰ মাজত থকা সাদৃশ্যবিলাক কি হ'ব লাগিব? তোমাৰ ফাণ্ডামেণ্টেল আৰু এছেঞ্চিয়েল হ'ব লাগিব, মানে গুৰুত্বপূৰ্ণ, মৌলিক আৰু গুৰুত্বপূৰ্ণ সাদৃশ্য হ'ব লাগিব। তুমি যি টি সাদৃশ্য মিলাই থাকিলে নহ'ব, বুজিছা? মানে তোমাৰ যি টি চিমিলাৰিটিজবিলাক তুমি ফাইণ্ড আউট কৰি পেলাই তুমি যেতিয়া ইনফাৰেঞ্চ মেক কৰিবা, সেই ইনফাৰেঞ্চটো মে বি এনালজিকেল ইনফাৰেঞ্চ নহ'বও পাৰে। চ' এনালজিকেল ইনফাৰেঞ্চ হ'লে আমাৰ কি হ'ব লাগিব? দ্য এছেঞ্চিয়েল ৰিজেম্বল এণ্ড দ্য ফাণ্ডামেণ্টেল ৰিজেম্বল বিটুইন টু থিংছ। Okay, so in case of analogy we have to find out the resemble between two things and can infer the further resemble between them. This is called analogy. So example hisabe moi akok repeat kori asu, moi example hisabe ki dilu? Earth and Mars, that both have water, land, atmosphere, etc. If Earth is inhabited, we can infer that Mars is also inhabited. This is called analogy. Jodi পৃথিৱী আৰু মংগল গ্ৰহ দুইটাতে কি আছে? তোমাৰ বায়ু, পানী, মাটি সেইবিলাক আছে। পৃথিৱীত যদি মানুহ থাকিব পাৰে, দেন আমি যিটো অনুমান এটা নতুন গঠন কৰিব পাৰিম সেইটো হৈছে যে মংগল গ্ৰহটো মানুহ থাকিব পাৰে। কিন্তু এতিয়ালৈকে আমি এইটো ইনফাৰেঞ্চে মেক কৰিছোঁ। অ'কে, কিহৰ ওপৰত নিৰ্ভৰ কৰি পেলাই? চিমিলাৰিটিজ বিটুইন আৰ্থ এণ্ড মাৰ্চৰ ওপৰত। তিনিটামান বস্তু দেখিছোঁ যে সিহঁতৰ মাজত সাদৃশ্য আছে। গতিকে পৃথিৱীত যদি মানুহ আছে, মংগল গ্ৰহটো মানুহ থাকিব পাৰে। হা, if Earth is inhabited, Mars is also inhabited. This is one kind of analogical argument. So এইটো হৈ গ'ল তোমাৰ এনালজি। অ'কে, চ' এনালজি যেতিয়া চেপ্টাৰটো আমি এনালজি টপিকটো যেতিয়া আমি পঢ়োঁ, তেতিয়া আমি তাত এটা বস্তু কিন্তু মন কৰোঁ যে এনালজিত আমি পাৰ্টিকুলাৰৰ পৰা পাৰ্টিকুলাৰত মুভ কৰোঁ। ঠিক আছে, কনক্লুজনটো আমাৰ কি হয়? আমাৰ এটা ৰিজেম্বলৰ ওপৰত যিহেতু বেছ কৰে, আমি তাত ইনফাৰেঞ্চ কৰোঁ, কিন্তু ইনফাৰেঞ্চটো কিহৰ ওপৰত বেছ কৰিছে? ৰিজেম্বলেঞ্চ বিটুইন টু থিংছ, দুটা বস্তুৰ মাজত। চ' তাত আমি যিটো কনক্লুজন মেক কৰোঁ, সেই কনক্লুজনটো ইউনিভাৰ্চেল নহয়, সেইটো কি হৈ যায়? পাৰ্টিকুলাৰ হয়। চ' ইফ আৰ্থ ইজ ইনহেবিটেড, মাৰ্চ ইজ অলছ' ইনহেবিটেড, মানে কি হৈছে ইয়াত? মাৰ্চ ইজ অলছ' ইনহেবিটেড বুলি কওঁতে আমাৰ গম পাই আছোঁ যে এইটো এটা পাৰ্টিকুলাৰ প্ৰপজিশ্যন হয়। আমি ইনফাৰেঞ্চ কৰিছোঁ, এতিয়ালৈকে জেনেৰেল ৰিয়েল প্ৰপজিশ্যন এষ্টাব্লিছ কৰিব পৰা নাই, ৱেডাৰ ইট ইজ ৰাইট or wrong, whether it is correct or incorrect. Okay, so in case of analogy, the conclusion is always particular, okay, not universal. So eto eta point hoy tumar analogy. So ete questions kisuman tumalokor ahi thake je what is the main basis of analogy? Okay, analogy মূল ভিত্তি কি, মানে সাদৃশ্য অনুমানৰ মূল ভিত্তি কি? তেতিয়া তোমালোকে লিখিব লাগিব এনসাৰটো দুটা বস্তুৰ মাজত থকা সাদৃশ্য। ঠিক আছে, the resemble between two things. What is the basis of analogy? You have to write the resemble between two things is the basis of analogy. So this is one kind of analogical argument. এইটো আমাৰ এনালজিৰ কনসেপ্টটো যেতিয়া আমি পঢ়ো তেতিয়া আমাৰ আকৌ নেক্সট কিছুমান ইয়াত কাইণ্ডছ ওলাই, হা, এনালজিৰ কাইণ্ডছ ওলাই, এণ্ড দ্য কাইণ্ডছ আৰ গুড এনালজি এণ্ড বেড এনালজি। অ'কে, চ' গুড এনালজি মিনছ যোনে এনালজিৰ তোমাৰ
rules and regulations মানে যেটো conditions দিছিলে analogy fulfill কৰিব লাগিব বুলি হেবিলাক যদি fulfill কৰি আছে those are called good analogy and যদি কোনোবাই যোনটো analogy fulfill কৰা নাই that is called bad analogy so analogy concept to পঢ়োতে আমি analogy গম পাইছো resemble হয় কি resemble দুটা বস্তুৰ মাজত resemble কৰি পেনাই আমি যেতিয়া in further এটা inference make কৰো this is called analogy once again analogy can be divided into two parts okay so you student have to be mind about what the various examples of analogy you have to make the various examples of analogy and at present মানে যেতে তোমালোকে ভিডিও তো সাবা তেতে তোমালোকৰ মাইন্ডত স্ট্ৰাইক কৰিব বেলেগ এক্সাম্পল কেনেকুৱা টাইপৰ যে যেটো বস্তু আমাৰ মাইন্ডত কি হয় সিমিলাৰিটিজ দুটা বস্তুৰ মাজত মই আছে দুজনৰ মাজত মই সিমিলাৰিটিজ দেখিছো লাইক টু এক্সাম্পল মই এটা দিব বিচাৰো দুটা ষ্টুডেন্ট হা two students belonging from the same school ha so same school or hoy okay same subjects pohi ase okay then same uniform wear kori ase to majot ami various ki dekhilu similarities dekhilu thik ase so tetia hole amar ami suppose eneke kolu je suppose two boys are there okay Ram and Hari okay two boys are there they are belonging from the same school and same school or hoy same class or hoy and same stream or hoy and aru same subject pohi ase so these are the similarities between them so Ram suppose Mr. Saikar family pra belong kore thik ase so এতিয়া মই Hari ko kom niki Mr. Saikar family pra belong kore boli kitiaba Hari Mr. Saikar family pra belong koribo pare kitiaba no koribo pare because Hari aru Ramor parents ekejon nohobo pare so jodi ami Ramor uprote base kori kine Hari aru Ramor majo similarities dekhilo aru Ram Mr. Saikar family pra belong kore boli bhabilo then Hari Mr. Saikar family pra belong kore boli jodi bhabilo so this is not called this is one kind of analogy still this is not called a good analogy clear eto good analogy no hoy good analogy ketia hobo ar bad analogy ketia hobo he concept to okoman huniba okay so good analogy duta man condition ase like analogy nisna condition to ki the resemble between two things must have to be fundamental and essential resembles okay দুটা বস্তুৰ মাজত যেটো সাদৃশ্য থাকিব সেই সাদৃশ্যটো কিন্তু কি হ'ব লাগিব মৌলিক হ'ব লাগিব আৰু গুৰুত্বপূৰ্ণ হ'ব লাগিব মানে তুমি জিটি ৰিজেম্বল লৈ আহিলে নহব ৰিজেম্বল মিন্স সিমিলাৰিটিজ বাৰে কৈ আছো মই তোমালোকক okay resemble means similarities সাদৃশ্য দুটা বস্তুৰ মাজত থকা সাদৃশ্যখিনি আমাৰ কি হ'ব লাগিব সেম হ'ব মানে মৌলিক হ'ব লাগিব আৰু গুৰুত্বপূৰ্ণ হ'ব লাগিব তেতিয়াহে আমি কি কৰিব পাৰিম analogy concept to agbahaba parim if the resemble or similarities between two things are not fundamental and essential then it is called bad analogy okay so good analogy example janai earth aru mars or hobo pare then aru good analogy example tumi lobo para ki je like yeah tumar jeto prithibir mongol grohor example dislo hetu lobo para tar pasot bad analogy example ki lobo para tumi yeah bad analogy example mane beya hadrishya anuman jitu duta bostur majot thoka hadrishya homo moulik aru guruttopurno nohoy titia tak beya hadrishya anuman boli koy ba ku hadrishya anuman ba du hadrishya anuman boli koy jeneke tumar example hisabe lobo para tumi okhomiyat je udbid aru prani thik ase tumar lobo para ki the plants and men okay men aru plants er majot ki similarities ase both have birth growth and decay ase janmo mrityu aru jitu bridhi growth duitate ase manuhor janmo hoy udbidoru janmo hoy okay growth kar ase manuhor ase udbidoru ase aru manuhor mrityu jetia hoy udbidoru mrityu hoy so three kinds of similarities are there between man and plants so etia menot aru eta ami aru plants ot aru eta similarities find out koribole jao next to hoise ki je man possess rationality okay manuhor buddhi ase so if we conclude that
plants also possess intelligence, then it is called bad analogy. Bad analogy ketia hobo jetia etia soa conclusion to tami ki ailu man aru plants or majot conclusion to je man possess rationality mane ami tinta man find out korisilu similarities plants aru man or majot ami duta tinta palu aru eta find out koribo bisari asu inference make koribor karone so man possess rationality kolu that's why ami eto koi dim negi plants also possess rationality. If it is so, then this kind of or these types of analogies are called bad analogy. Okay, enuka type of jodi ami conclusion eta deduce kori diu or inference eta make kori diu titia hole etu bad analogy hobo kiyo karon kile manuhor he ki ase buddhi ase udbidor nai plants or rationality nai kar ase manuhor ase so hei karone ami yak ki kom bad analogy buli kom. Okay, so bad analogy or good analogy concept to tumalokor ki hoy these are the kinds of analogy. So in this class we are discussing about what analogy and the kinds of analogy. So the main basis of analogy is the resemble between two things. If we can find out the resemble between two things, we can also infer the further resemble between them. This is called analogy, and analogy is based on resemblance between two things. The resemblance between two things must have to be fundamental and essential. So this is called all about analogy. Okay, so next class ami yar analogy all of conditions kisuman ase hekhini pohim. Okay, bye bye, take care students.